Timothy wokuqala chapter 2 verse 4 and 5. Kumele sinaso. Wangishiya neculo. Hallelujah, amen. Okay, funda ke sinaso u-verse 4 and 5. Afuna ukusindisa bonke abantu.